Бөтәгеҙгә лә. Короче, дуҫтар, һеҙ беләһегеҙме, мин ҡайҙа? Мин, короче, бында Мәскәүҙең аэропортында йөрөп ятам, прикиньте. Вот куда меня занесло. Беҙ, короче, килдек Рәмилдең нейенә. Ҡунаҡҡа, короче, Рәмилдәргә. Рәмилдең бит инде өсөнсөгә малайы бар. Ә беҙ һаман да ана ҡотламағанбыҙ, представляете ме? Азалия, дуҫтар, беҙ менән барманы. Ул больница йөрөргә яратмай. Өйҙә ҡалам да өйҙә ҡалам тип, өйҙә тороп ҡалды. А то ҡайберҙә гел һорайҙар, ҡайҙа Азалия, нишләп Азалияны алманығыҙ тип. Азалия ул беҙ менән вообще йөрөргә яратмай, на самом деле. Донъя көтә. Донъя көтә, эйе, мал ҡарай. Эйе. Ҡар көрәй. Ҡар көрәй. Ох, ҡарағыҙ, нәмәндәй крутой тачка, крутой номерҙар менән минең ҡустым килеп туҡтаны, ҡарағыҙ әле. Хе. Артҡа багажник. Сәләм. Ҡаршы алма тинем дә, о, блин, йоҡоң туйманы инде, уға. Ой, да ладно. О, күрҙегеҙме, бындай крутой тачка менән беҙҙе ҡаршы алдылар, дуҫтар. Внуково аэропорттан, эйе, Рәмилдәрҙең загородный домиктарына хәтлем күпме? До квартиры 15 минут. А, до квартиры, что ли? До загородного дома 40 минут. А, короче, до квартиры 15 минут. Короче, улар аэропорттың эргәһендә генә йәшәйҙәр, представляете ме? Ну, на сегодня 9 встречи. Уны наконец-то күрештек. Хотя ул бына яңыраҡ ҡына килеп бәлеш ашап китте. Әйе. Беҙҙә бәлеш юҡ. Ҡайҙа бәлеш? Мин һиңә теге ваҡыт бәлеш бешерҙем. Бәлеш. Һин миңә нимә бешерҙең? Рәмил беҙгә завтрак ашатам тине, бешереп үҙ ҡулдары менән. Вообще-то Рәмил беҙҙең көндә иртәнсәк тора ла завтрак бешерә. Әйт, Рәмил. Бына уларҙың ошондай кухня, дуҫтар. Мин һеҙгә рум-тур эшләгән бар. Кстати, беҙҙең тоже бына ошондай примерно аҡ кухня. Был кухняны, дуҫтар, беҙ аларҙан ҡарап эшләттек. Үҙебеҙҙең кухняны. Бына миңә Айгөлдөң кухняһы оҡшаны ла ошолай теге. Ишектән ниҙәр бит инде, матур бит инде. И примерно шулайыраҡ беҙ үҙебеҙгә заказ иттек бит инде. Еще стол. Әйе, и бына өҫтәлде тоже беҙ аларҙан күреп алдыҡ. Ултырғыстарҙы ла. Әйе, штораларҙы ла. Весь, короче, беҙ аларҙан күрҙек тә, и все, нимә тиҙәр әле, улар слизали у них. Повторили. Әйе, повторили беҙ. Нимә бешерәң, Рәмил? Яичница с суджуком. Яичница с суджук бешерә. Короче, ошо яичница с суджуком Рәмил беҙгә килгән һайын бешереп ашата. Дуҫтар, бында Айгөл киленем ултыра, алыҫтан ғына төшөрәм, бәпәйҙе төшөрөргә ярамай пока что. Әле даже бәпәйгә 40 көн булмаған. Эйе. Вот, так что алыҫтан ғына төшөрәбеҙ Айгөлдө. Айгөл тоже асыҡҡан, көтөп ултыра завтрак. О, Двойная порция. о, наконец-то дуҫтар. Ҡарағыҙ, Рәмил миңә ниндәй завтрак эшләгән. Двойная порция тип әле ишетмә. Специальная вилка. Ой, ҡарағыҙ, ниндәй вилка, крокодил, блин. А компот? Сейчас кофе. Сейчас кофе будет ты. Короче, дуҫтар. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ әле, Рәмил Айгөлгә ниндәй матур ғына яичница эшләгән, күрәһегеҙме? Ә беҙгә бутҡа һымаҡ бутаны ла бирҙе. Әйе, беҙгә по особому рецепту. Айгөл уны яратҡанса ҡалай матур эшләгән. Һин нимә беҙгә бутҡа һымаҡ жарып бирҙең? У вас же Хитрушка. другое блюдо с менемен же. А. Не мешивается. А, А возьми глазунья. Я, знаешь, это потом. Мин тоже вообще-то глазунья яратам. Короче, дуҫтар. Короче, дуҫтар. Миләүшә апай миңә на подмогу приехала. Әйе, балалар ҡарашырға. Әйе, ике айға. Эй, ике айға. Мин үҙем аптыраным. Ике Әйе. айға килгәс. Мы сейчас пойдем тусить. Һин ашатырһың, һин йыуырһың. Имеҙерһең еще. Юҡ инде, дуҫтар. Ибраһимға килдем комбинезончик. Ә, бына ҡара, ниҙе, ошо быны һиңә ҡәйнәң ебәрҙе. О, Крем для класс. рук. Был минең яратҡан косметикам. Аҡтан. Дорогого стоит. Рәхмәт. Ҡуллап рәхәтләнеп, ҡәйнәң әйтте, ҡулларын һаҡлаһын тине. Рәхмәт. Бына ҡара. Смотри. Ага, вообще матур. Бәләкәс кенә. Ну. Мин вообще первый раз күрҙем шундай носкиҙы. Вообще капец. И ҡара бына. О, Леночка, я матур ғына. Арслан. Бына теге комбинезончик. Ҡара. Әйе, матур. Только ул ҡара бына эсе ни инде. Йылы, ошолай. Әйе. Ну, былай качественный тинеләр инде. Ҡайҙа беҙ еңгәнегә алып барабыҙ беҙ? Матур бына ошо, прикольненький. Ну, Йылы ғына. Ну, как раз та инде аға. әйе. Үҙемә кейеп күрһәтәм. Һин дә бөтөнләй матур булып күренә. Ай, аппетитно күренә. Йылы тәнендә тотһа. Рәхмәт. Вообще матур. О, рәхмәт. Гел шулай беҙгә бүләктәр биреп тора. Рәхмәт. Оҡшаймы, юҡмы? Эйе, матур оҡшай. Мин на свой вкус алдым инде. Не, оҡшай, оҡшай. Мы такие, я вообще такие люблю футболки с длинными рукавами. Мин теге бәләкәй бала уже давно әйтмәҫ, нимә алырға белмәйем, маҙ килде. Миңә ошо оҡшаны инде. Эйе, классно. Китә барҡа. Вот мин һиңә ошондай әйткән, бежевый. Эйе. It's my life. It's my life, my world. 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 It's my life. Короче, дуҫтар, беҙ бында китеп барабыҙ ресторанға. Рамиль менән Айгөл беҙҙе пригласили какой-то бер ресторанға. Айгөл, ниндәй ресторанға пригласили? Аҡ ҡуян. Аҡ ҡуян, эйе. Мишленовский Аҡ ҡуян ресторанына барабыҙ алар. Самый дорогой мәскәүский Аҡ ҡуян ресторанына беҙ китеп барабыҙ. Мишленовский, нисек була инде ул Мишленовский? Уны Рамилгә. Рамиль, Мишленовский нисек була? Но есть международный рейтинг ресторанов, самый крутой считается. То есть каждый ресторан стремится попасть в этот рейтинг. Это означает, что с точки зрения кухни, подачи, атмосферы, обслуживания, это одни из лучших ресторанов мира. Һин давай, Айгөл, өйҙә һин новорожденный бәпәйеңде ҡайҙа иттең? Беҙ бына ресторанға китеп бара. Һин вообще-то әле генә бәпәй тапҡан. Ҡайҙа ҡалдырып киттең бәпәйҙе? Ниндәй бәпәйҙе? Ҡайҙа, ҡайҙа. Ниндәй бәпәй? А, подожди, не все же знают про остальных, ладно. Сдаешь вот Рамиль с потрохами. Балаларҙы Даже не знаю, что сказать. Какой неожиданный вопрос. Все ждем ответа, все ждем ответа, давай. Признавайся хотя бы. Бәпәйҙе в основном Рамиль ҡарай. Бына бөгөн беҙҙең беренсе көн, беренсе тапҡыр няня. Нянечкабыҙ бар. Нянечка У ҡарай. нас есть замечательная няня. Эйе. Мэри Поппинс. Мэри Поппинс. Уларҙың Мэри Поппинсы бар, дуҫтар. Вот беҙҙе һәр ваҡыт выручает. Өлкән балаларҙы ла улар менән ҡалдырабыҙ, уның менән ҡалдырабыҙ. Рәхәтләнеп ҡалалар. Балалар уны яраталар. Вот, дуҫтар, ишеттегеҙме? Башҡа һорамағыҙ, ҡайҙа балаларҙы алар ҡалдырып йөрөйҙәр. Алар постоянно икәүҙәп кенә тусить итәләр. Потому что уларҙың ныҡ һәйбәт Мэри Поппинстары бар. Ҡояш сыҡты. Бына ҡара. Ике мәллә өс аҙна ҡояш булманы. Это потому что мин килдем. Мин, мин. Шуға ҡояш сыҡты. Шуға һин һине ҡайтармайбыҙ. Ҡалаһың бында, беҙ ҡояш. Мы тебя возьмем вместо нянечки. Эйе. Ҡояш та була, няня ла була, Повар ҙа була. Повар ҙа була, эйе, точно, точно. Ҡалмайым ти, ҡайнам да урынына ҡал тиһәм. Ҡайнам да килмәне, ҡайынбикәм дә ҡалманы. Ҡайтам да ҡайнаңды ебәрәм һиңә, Айгөл. Нимәкәй? Ҡайнаңды ҡайтҡас та һиңә ебәрәм. Киленең һағынған, инде килһә килергә ҡушты тием, бала ҡарарға. Ух ты, прикинь. Хатта шишками пахнет. Вот прикольно шендер. Это лифт, дуҫтар, прикиньте, лифт. Ух ты. Как сказать, говорит, это вонючий лифт, я больше в нем не поеду. Какашками пахнет. А чё, может, я хочу камчатский краб? Рамиль мине камчатский краб менән угощать иттем тине. Итәм тине, 14 800-гә. Будешь угощать камчатским крабом? Если хочешь, угощу. Что-то какой-то менюлары слабенький ғына бит. Не, ну это же, не, это же тебе, ну, авторская кухня. Сейчас увидишь, там, это не как приготовили быстро. Каждая подача, каждое блюдо, это какое-то произведение, собственно, красивое. Я буду жареную картошку. Жареная картошка с лесными грибами, филе утки и салат. Да-да. Был салат с грибами, с подосиновиками, тип әйттеләр. Бында, короче, ҡул тараһына һалғандар зелень. Бына огурцы. Огурцы малосоленый. И картоф. Прикиньте, картоф. И Бына бәшмәк. Короче, Айгөл һәр береһе. Спасибо. Һәр береһенең блюдоһын күрһәтеп сыға. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Рами, нимә заказать? Палтус. Балыҡ? Палтус. Рыба. Рыба. Короче, какой-то Рамиль заказать иткән палтус. Күрҙегеҙме? Мин заказать иттем ни? Филе утки. Филе утки заказать иттем. Бына ҡарағыҙ, нисек оформлять иткәндәр. Альберт, һинеке ҡайҙа? Хәҙер килә. Альберт бер мәле заказать иткән. Еҙнәй на ПП. И Айгөлдөң блюдоһын ҡарағыҙ. Айгөл, һинеке нимә? Миңә треска. Треска. Хәҙер еҙнәйҙең вообще подача будет интересно. Әйе. Әйе. Так, хәҙер, дуҫтар, будем пробовать итергә. Нимә әле был? Филе утки. Филе утки. Филе утки Со шпинатом. со шпинатом, дуҫтар, со шпинатом. Мне тимити сырой. Это сырой. Сырой. Может быть, не буду, не халяльный. Альберт уже продали. А был нимә ул? Был какой? Бери. Короче, дуҫтар, бында тоже картофельный пюре һалғандар, бына. Мгм. М. Картошка, дуҫтар, со сметаной. М, м. М. Картошка там, да. И не һалғандар. Опять грибы тоже со сметаной. М. Ҡарағыҙ, дуҫтар, Айгөл нисек үҙенә контент эшләй. Камераһын ҡуйып ҡуйған да ашап ултыра. Ҡара, телефон ҡайҙа ҡуйып ҡуйған. Это что, уха? Вот она с дымком. Прикиньте, дуҫтар, был уха, уха, прикиньте. Ҡарағыҙ. Бульон менән заливать итәләр балыҡты. Ничего себе, прикольно. А? Тәмле, тәмле. Тәмле. Ағас тығылған. А? Ағас тыҡҡаны. Даже ағас тыҡҡандар уха, представляете? Ну, ҡайнат итте, ҡором башы тығалар, чтобы тәм бирергә. Даже ҡором башы тыҡҡандар. Представляете ма? Нисек ни уровеньда еткереп эшләгәндәр. Бына бульон. И ҡарағыҙ, дуҫтар, бульонды бына крышка асһағыҙ, әлбиттә. Ҡарағыҙ, эсенә зеленьде ошолай епкә бәйләп тығып ҡуйғандар. Бына. Короче, дуҫтар, бына мин ни ныҡ оҡшатҡайным ошо икмәк менән майҙы. И Рамиль миңә тағын заказать итте. Представляете ма? Это вместо десерта. Ә үҙҙәренә алар тәмле генә тортиктар заказать иткәндәр. Ә миңә бына икмәк менән май. Evet. У моей заловки это уже третья партия хлеба с маслом. Прикиньте, өсөнсөгә икмәк алып килделәр миңә. Представляете ма? И май. Фитнес клубҡа йөрөйөм тип. Фитнес клубҡа барам тип. Дуҫтар, короче, мин понедельниктән фитнес клубҡа йөрөй башлайым. Барам еще бармай. Унда икмәк менән май юҡ. Как это в анекдоте говорит, а что ты в этот клуб-то по понедельникам не ходишь? Говорит, а в понедельник, говорит, много тех, кто новую жизнь начинает. Я по вторникам обычно хожу. Короче, дуҫтар, бына минең тыуған көнөмә бында ресторанда эшләнеләр бер нимә була инде? Бүләк. Десерт. Ай, бүләк. Десерт, бүләк. Бына ошондай бер прикольненький ғына әллә нимәкәй. Тыуған көнөмә минең. Тыуған көнөмә апай. Надо. Рәхмәт. Кстати, дуҫтар, был ресторанға, самый крутой ресторанға әпкилде беҙҙе Рамиль, ул эшләне миңә бүләк. Это мой бүләк ресторан. Идея была һинең киленеңдең. Ага. Айгөл һәм Рамиль, ҙур рәхмәт за этот шикарный бүләк. Ғүмерҙә лә үҙем килмәҫ инем был ресторанға, дуҫтар. Какой интересный, не? Был малина ла. Был Айгөл. Короче, Такой торт я люблю больше. короче, дуҫтар, Рамиль менән издеваться итә. Мин теге сладкий довольно яратмайым бит инде. Рамиль убрал да. И бына Такой торт һиңә больше подходит ти ҡара, миңә шәм бында тығып ҡуйҙы икмәккә. Главное, что һин ҡәнәғәт булдың. Әйе, бындай торт менән, дуҫтар, мин ҡәнәғәт. Желание загадай. Ай, что желание надо загадать. Һағындым ауылымды, ҡасан ҡайтырмын инде. Илама, апай, илама. Бөгөн ҡайтарам һине. Һинән расход күп инде. Ярай, икмәк менән май була был. Быларҙа матур дуэт сыға. Рамиль вообще креативный был. Маху менән похваты. Уйлап сығара әле менән үтә. Һине ашатманылар ҙа. Миләш апай, ашатманылармы һине тием? Пока мандариндар бесплатно, дуҫтар. Бер мандарин ашап ҡайтып китәйем әле. Хатта туйған мин әле.